atum pini ladak angbong chitim Langmepi along pusitame ladak non ne Karbi ningkan kimi thedung ke talon ekhedetlo bonsitame non ladak isi keklemcheng abangphu atum pen pusitame alanglitum chingrum pensi ladak kecho kejun amei pusitame asap sovet pusitame kebi, lasi nanglitum pusitame la ili Karbi aron, Karbi ajutang, Karbi ningkan kimi pusitame laso apu amukha abangke lason laso aputhak abangke madu ta katini ni das keme lapen itum keklem ansose keme aphansi ilitum bor-i pon nangpo. Tangte langpon sinang lahai along lason ke kecherong kachebak ma laso aputhak pusitame non apeklam hanu. To pini ladak la Middle Langmepi mate Langmepi achitim along ladak sob jirpo jirpi do-an pusitame dak chingrumpet pen alanglitum ning arong ning aje si kecholo, lasi kopi apotsi ladak ning arong ning aje kecho ma laso aputhak le lapu akehai nangpathan pon thuna. Mena jit. Kardom, neli men Samson Ingti lapen neli pini ladak angbong Langmepi along nelitum hamphang klem rapet klembom lapen kadokave pini labangso ningkan kimi, Karbi ningkan kimi labangso karcho ning karong pen nelitum jirpo lapen jirpi do-an itum, jirpo do-an nelitum labangso katalon nelitum ning arong pensi talon os puvoiphit seta Karbi ningkan kimi katalon lake hako pen ta Karbi ningkan kimi do puvoiphit seta katalon labangke aningkan pining pen lakha damlo pote ningkan 30 angbong ansi dona, lake 1992, 1992 aningkan pini arni si katalon lake phurkimo jongsi langdamlo pote ilitum, lake neli kapahan chadam alam ta kali, lake phurkimo alongsi neli ta kathekdam long, lake pining pen ningkan 30 aphrang 1992 aningkan lake Diphu along, ward number 4, lake Ramesh Hanse ahem along Karbi Lo Charli Asong KSA atumsi labangso Karbi ningkan kimi kechengsi katalon si neli phurkimo abang thekdam long. Lasi langdamlo pote pining pen ningkan 30 angbong katalon angbong sa pining 2022 aningkan helo Karbi ningkan kimi katalon abangke kachethangnei lapen katalonnei rongso rongbot rongrup, jo kebi kethe an ta kachini pusi neli mader kachini damlo. Lasi pini nelitum labangso ningkan 30 katalon along lake nelitum chot kali Karbi Anglong Karbi arat aphan ta isi, labangke, pulo isi phurkimo lapen isi ning karong meme arni pusi neli abangke hok pon nangpo pulo. Te nanglitum ladak kachingrum ke ne rong mekar sarma ma rong si jirpo jirpi det ma, mate pini KCS ba ke pini laso amen pen si nangtum la pini kachingrum lo? Pini abangke ladak nelitum aman kedo, apeng kedo, do, rong asar do, deuri do, riso basa do, lapen kaprek kaprek mekar do he. Ladak nelitum ning karong abang lapulo je Karbi Anglong along abangke, Karbi Anglong adang an tame Karbi ningkan kimi abangke talon bomlo. Sitame penang atum abangke kekan kedun asonsi Karbi ningkan kimi aphan tingchongchok. La January, kedamtang January achiklo alongsi ok an kecho so sitame pining aningkan abangke prekjak asonsi thekdamlo. Athe pining abangke penang an adim thekdam longlo je Karbi ningkan kimi katalon lapen non ason pu kecho arong aji abang penang adim thekdam long, lasi pining aningkan, ningkan 30 kepleng along abangke isi prekjak asonsi thekdam long neli det abangke. Chelangnim chot asonsi thekdam long. Nelitum Karbi ningkan kimi katalon lake nelitum penang ningkan apelo ningkan 2011 aningkan pensi nelitum ladak angbong Langmepi along katalon ponlo. Halaso nelitum katalon ahut ke ladak angbong Langmepi along abang pen akaprek adim katalon, Karbi Anglong adim along ke angbong Langmepi ajo na halaso nelitum katalon. Halaso nelitum aphan katalon ahut ke nangpi Karbi ningkan kimi ma pusi nelitum aphan nangpupu. Halaso ahut lake 2011, 2011 aningkan alam lo lake. Halaso nelitum katalon ahut abangke nangpu abang do, la pi Karbi ningkan kimi la ningkan kimi damtang le pu. Sitame pini 2022 aningkan an abangke chethekdam long ateng pulote, halaso nelitum aphan nangkipu ateng pulote non abangke nelitum halaso ahut abangke nelitum aphan ning nangpaduk olo seta pini arni abangke nelitum abangke ning karong. Lasi ning karong ajoine si nelitum pini dak nelitum aphrang ningkan 11, 2011 aningkan katalon pen pini labangso chetong rapet ajirpo jirpi katalon along nelitum kecho kejun thathe wan le pupi sitame nelitum pu chingvai chingsailo, nelitum hako ningkan 11 aphrang katalon labangso ajir puji si chetong nang pu nelitum pini labangso amei pini abang Karbi ningkan kimi katalon lahelo nelitum ning arong ta. Aman Karbi ningkan kimi 2022 apharman ke kadokave Karbi Anglong arat an sitame ning karong pen katalon, pensi katalon, kadokave ta talonpo pusi ningthe pensi nelitum dak nelitum jirpo jirpi pen kadokave pen kardom abang la-ansi pajir-iklo. Karbi ningkan kimi kardom. Nangkachetongdun Karbi ningkan kimi arong aje puke kalilo sitame isi ning samjin pen kecho kejun amei along pusitame alangli inut arleng saru do, lasi alangliphan pusitame lam ingthe arjupon sinang, ladak kosonsi ili Karbi atum ningkan kimi pu ke-ir ma laso alam aphuthak pusitame asap sovet pusitame ilitum inut arleng saru do alangli nangpathan ponnang. To, ante nelitum ladak kechengsi pen non an cherap rabom, chetur rabom, akorte martu. Lasi ilitum ke lam kimi, kam kimi kali, Karbi ningkan kimi puke pining pen ningkan 30 arta nangletanglo. Lasi nelitum ke kai arni sita pu kangtung. Hala konat aso along kerimdun January 1 tarik khana kecho puke nelitum ke ning dokde. Lasi ilitum Karbi akhei atum ke ahokpet ili Karbi pu chemathai pulote ilitum ke ningkan kimi ke Thangthang tarik 1 along. Lasi Thangthang tarik 1 along abangke ilitum chini nangpo, atok ano kedo Karbi atum ta, lake komane chomatha vangvang pu kali, lake pining pen an ningkan 30 kepleng amtanglo. Lasi non kevangthuji sita lapuson thot ili ladak nelitum Midi Langmepi, nelitum Karbi sengkan kimi binang pu lahei akorte do-an atum pen chingvai ahut sita nelitum tangka maha adon adon kachurung sita nelitum aphan penang ara nangpu. Pi aningkan kimi kima lo harung ta bare pu. Sita nelitum hala KSA sir atum kapalon thekdamlong pen. Lasi nelitum ta lake kaheno ahormu kali, lake mesen akam pu kachinidam pensi nelitum ta penang an arong asar arup sar atum nangcherap chitu pen. Riso yang nung ta penang an kirung kere kita chupiduk pensi penang akam pachunlo. Lasi dambom, dambom, dambom vangbom pen pining an nelitum along angbong alangmepi along. Konat aso alam abang neli pupelo angbong langmepi puson bang atum pulo Midi Langmepi pu, Midi Langmepi kalilo, angbong langmepi along ke pining le keklem vong kali. Lasi neli arong asar tin aphan ta isi choningri kangtung alam ingthe do. Non kevangji, non kevangthulang aningkan along abangke neli kamatha, neli kachoningri tung abangke hala January puke bang alam. Ako itum aphan akam ta ave. Lasi la January ahut khana chochedetsi la pini asonson apor keme itum ilam iki along kedokok laso Karbi ningkan kimi along le anuttin arong asar arup asar anta ili kali bang akhei nangkroidunde atum le do pusta halatum aphan ta than thunai pu ansi neli ahin pen mathadamlo. Lasi nelitum ladak Midi Langmepi lake ladak ke arong amat ta dotang, adon amat ta dotang, rong asar along si dak bang throksi bang do, laso area along non kachetong le ong-e pusitame pini idung het along ta isi Karbi ningkan kimi kapalon hadak ta do. Lasi hadak ta cherap chetodunlo. Lasi hadak kedunde abangphu atum an ladak ta kecheng adim avedet ke chokche pu nelitum kamatha pensi pini dak padoponlo. Lasi ingthi alam neli niyeng tu mule la non kedamtang ason abangke chokche, Rongker ta mane abangke January 5 tarik lake neli kechokche pusi pu-angpo. Lasi la Thangthang tarik 5 along le klem te neli anuttin asar alar ariso basa, asar basa anuttin aphan ta neli ke kachoro pajirponji. Lasi non ke prekjam ason nangnaksi chetheklong ronglo. Lasi non pining, lasi non kevangji aningkan abangke la February atarik alongsi Rongker ahut pon nangpo pusi neli ladak Rongphar arong amekar neli kangbura kali, thangta kali, lasi neli ahin pen kachini kangtung abangke non kevangji aningkan along abangke la Thangthang tarik 5 along le klem ponte me-oji bon pusi neli ahin pen chini pon. Lasi neli lam than thek-oi puta kali, than thekthe amatsi isi aron, Karbi ningkan kimi atum West along kebi patiko kepin kemi, angbong alangmepi along halo, hak kecheng pen non an pining aningkan 11 arta nangdotanglo. Lasi nelitum ke ningkan isi do, ningkan isi ave, lason kechokche pusi pining lethot ta padopon. Lasi nelitum kaningje alam ta avelo. Lasi ar non kevangji aningkan along abangke do-an rong asar atum tame nangcherap nangchitu pen, jakong horang nangchipidun pen, ansose alon bohong kipi ponji aphansi neli ahin pen choningrilo. Kardom, lasi neli lamthe la-ansi ingtoi-iklo, kardom. Phak-ok kimung si bakbomlo, alangli Biren Ronghang kehai abang. Ananta kimung si pilo, bona tiar lo, lapen ok tame kimung si, phak-ok tame kimung si katiar lo, lasi jo ako ko koson ma ili Karbi atum kecho kejun lason aron atang ateng masi non klemlo, alangli Ingti sangho tame ladak nangchetongdunlo, kehai KSA along ri akehai tame alangli khei kachinghon pen ajoine si alangli ladak pusitame nangchetongdun pen kecho kejun aron atang pusitame alanglitum pen pingkhat ponsi non ladak kecho kejun akam klemlo. Jo. Karbi Anglong pen, Karbi Anglong komantusi Karbi ningkan kimi kebichenglo, lapen council pen koso arni pensi, komantu pensi kebi nangji pu ajo arni kakehoklo, laso aputhak pusitame lam ingthevet pusita nangthan thante. Ilitum Karbi ningkan kimi ke hako pen ta do pusi pubom sitame katalon cheng abang ke madu chinidet tahai sita phurkimo along langdamlo pote Karbi Lo Charli Asong mate KSA ahin pen ke 1992 mate 1992 aningkan pini arni lo. Lapen labangso Karbi ningkan kimi ke KSA lapen akaprek kaprek atum talon bom angbong pen je Karbi ningkan kimi ta talon nangji pu kehokpon lake council ahin pen ke 2005 mate 2005 aningkan si, ne phurkimo along kethekdam long ateng pote, akehai Mongorsing Ingti CEM lapen Bidya Sing Engleng akehai atum halaso arni council colony along helo, council ahin pen katalon cheng kethekdam long. Lapen ako puthot Karbi Anglong adang along pen 2005 aningkan pen council pen talondet aphi sitame along along talon nangji pu, labangso kapingkhat mate labangso katalon kethekdam long lake 2008 lapen 9 aningkan lake la MAC constituency 26 angbong along tin sita katalon cheng abang ke 2008 lapen 9 aningkan si thekdam long, ahokpet abang ke neli thekdam long abang ke. Lapen non pining amen langdamlo pote, Karbi ningkan kimi katalon abang ke, katalon observe abang ke ningkan 30 kepleng aningkan lo pusi ili chini an nangpo. Langsung ada. Ladak chetong an pusitame cho-et jun-etlo, lasi ili Karbi atum me thangthang rit lang pu alam ta dokok, lasi non rit kelang nangpo, to langpon sene ante. Amat ilitum Karbi ningkan kimi thangthang rit lang pu do apot itum pu Nihang Anglong thule rit jai kechoponji adim langdam nang. Vangthai non, rat atum langdam nang, rit chamdam nang, jai chamdam nang. Vangon. Lake achiri bar lo ni ko. Motor me laso anglong longpon nangpo. Don 32 ke laso anglong ponpon nangpo. Lapen kenong kisi mata itum pajutpon nangpo. Dei, rit kepan lo ko ari ho. Laso anglong lo, dei. Nihang Tenger anglong lo. Purimet tiki. Yo, Chamo, chamo, dak, chamo, chamo. Chamo. Chamo, chamo. Lalu he, chomchelo dak lo, isi eklem nangpo. Abar isi, abar isi. Yo, laso kehai ke bang. Ri kechampo lasi arjang nai pusi pu lasi non arjang kisim lok lo. Pini havar kilo dak ke. Don 36 havar lo man dak ke. Klem ya dim lo, non ke pampo, non. Iya, iya. Ini emon thomkep kelo. Ako do ila. Rit tum rit ate inap kecham lo lake. Ini ke pan ya dim lo lake. Halo, halo. Itum havar, havar kecho, havar kecho. Yo, yo, sang ni chimero. Apollo rit kecham pe hodai. Yo. Oh, so, no. To. Dei, horor no, horor no, dei, horor nei. Horor nei. Dei, di coba jo havar ya mei, havar ya mei punya. Ini ya, ini ya, ini. Betul, betul, yang asal tapi. Thu achor, than achor, than than, bang than than. Ingsi ring jam nang chor kita, chor sap ring jam pe bra. Havar kene, havar kene, nelitum ram thang ne, adin ne pute. Havar kade, havar kade ne pute. Nang chor kita, chor sap ma det arnam ha. Oh, keprang. Keprang. Labang Longso alim adim lo, labang ke lang kachiphu phu adim lo. Ho, lang, ho, lang, lang, ho, lang, ho, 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 Longso pino, lang, ho. Lake Longso iklo don marli atum. Rak dam pang keto. Lapu helo. Oh, pulo. Ho, lang ho. Lang. Lang dungo. Lang dungo. Lang dungo. Ho, lang ho. Lang, lang. Lang kesom na adim lo dak ke. Oh. Lapu to Longso karso nupak rere ne. Nupak rere, ho, lang, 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 chukutan ho. Lapu helo. Nihang Tengda, Nihang Tengda lang ke pan thai si thai nang pokori. Oi, to. Oi, to. Havar dam cham thai lo, lasi. Lihat lo, lasi non arbung arphe chedam lo, lasi. Demei damei di nangdam lo. Kata, ini kami ari bang lang nama lo.